kubali uka ye Mungu ngwandzo mvua, mvua ngedjo hunya, ya upvweshe hitswa redjezi. Yewa, yetso pvamrushe hitswa djau hapvuwa hufu, wandru waono hufa dadjusa she hitswa kaza, hudundja roho, c'est bon. Dajali. Dangereux, na rama Dajali. Hayizo, ili nredjeyi pvala nakaya ba ze minutes tsa zinu ngazendao zahise bo watukufu Dajali. Ze minutes ngazendao zahise. Ba leo ri retard, ibidi randise 19 heures juste, leo randisa 20 heures moins 10, yo retard swafi. Ibidi randise au plus tard, 19 heures juste. Au randise 19 heures moins le quart, sha ri retard. Fundi, o wakati usa ngwendao ngamdjo nisamihi mna une minute bo fundi. Subhanallah. Basi, ola mndru, ola Tamimi ni Dari. Ngurambiyo ukana, tsiwono ola mndru. Ye ntsingo yahe ngiyo nkuu. Mana tsika mwambiya nuka ngono le dzitso, watoto, ika wono wana ngwadungo someswa ze gestes za uba le dzitso, mndru ambiye mwana nono, yo tsi ndjema. Hauka izo nde ze signes zahe franc-maçon, wandru wakoabudiya shetwani, ne shetwani ne shefu wahawo Dajali. Yewa, ye ma franc-maçon, udungo sheka waabudiya shetwani, ye mngu wahawo Dajali, wo ndo mlindao. Tso hambiyo kate mapesa ya Marekani, yakaziwa le dzitso la Dajali. 100 dollars kwadjakaza. 50 dollars kwadjakaza. Sha harimwa 1 dollar wakaza. 1 dollar wakaza le dzitso la Dajali. Ngodjona wakaza mlima, harimwa mna mlima djau, wadesinye dzitso djau. Halafu ho ntsini harimwa dollar wandziha, we trust in God. Buwa dollar ya shimarekani wangaliye. Wandziha, we trust in God. Wakati wo handziha, ani, trust in God. Hawandziha, we trust in God. Wakandziha, riamini Mungu. Dollar ya shimarekani. Buwa wangaliye. Tsaha mndru ulo na 1 dollar ya unike wangaliye, ngodjo parisa wadesinye le dzitso la shetwani. La Dajali, le dzitso la Dajali. Dzitso dzima basi, harimwa mlima dja wadesinye le dzitso. Wandziha ho ntsini, we trust in God. Yaani ngariaminiyo Mungu yadja nasi. Ngarimlindao, ngarimuaminiyo. Wo Dajali. Wo Dajali nde Mungu mvumbuwao. Wo tsi Allahu yariumba. Wo ngwarenga wo Dajali nde Mungu wahawo nde shefu wamlindao. Ye nde mana wandzo wapvuwe msiri wa Baitul Maqdis, wawahele djumba kuu la ulahiki Dajali. Ewa, ye nde mana warenga msiri wa Baitul Maqdis, watsungo ndja we wa wandru, pvala ngwarenga uka Dajali, ngudjo kaudja ye place ila, ngwandzo wawahe nyumba à côté pvala, ya ulahiki ye shefu wahawo, wambwa Dajali. Udjo kaudja ya dominer ye dunia inu. Uka Dajali wo dangereux, puissant. Udjo kaudja dominer dunia inu ya tsambaze, ya zaini wandru, ya kufurishe wandru, wandru wandje mroni. Dajali. Subhanallah al-azim. Fundi beza wende beze minutes sangazisa. Izo, wola motro wambwa Tamim. Amba tsiparisa wola mndru ze nyile zahe ngizo hama Bob Marley djau zisi. Le dzitso le dzima lihimi djau, hama mna bulu djau, lihimi dzitso dzima djau. Le dzima libaziwa, lezina mwambiano watoto watsu bebaza le dzitso le dzima ila alama za kishetwani, wobaza djau, wadonesa djau. Danger, yo alama za kishetwani za Dajali. Woba le dzima, wabuwa le dzima. Subhanallah. Na wo watoto wana hatru wodo somesiwa mwa likoli, wadjo mana hono ndo rifanya djau, wo rifanya djau. Ntsudjo ka umri ya parono watoto. Ya parone mwana hadi ngumfanyile keli ze geste izo wandru usomeswa likoli. Izo miongoni mwa ze signes za franc-maçon. Hauka wazungu, owendji wanu ma franc-maçon. Ewa, owendji wanu nda wa franc-maçon nda wa fundi nda wa Illuminati. Ma franc-maçon wambwa Illuminati. Almasoniya, Illuminati. Wazungu, wendji ma Illumaçon. Ngwaaminiyo ye pouvoir ya Dajali, ngwalindao ye pouvoir ya Dajali, wadje wanike pouvoir. Uka ngudjo ka uka danger. Haizo watoto ngodjo no toto dahoni, ze jeux za hawa pvasa, watsungoni kwa weba le dzitso le dzima, weba dja, papa, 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 papa. Non, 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 non. Yo miongoni mwa ze signes za ile dzitso dzima za Dajali. Fundi na rebezere zatru. Wakati usa udja ngamdjo unisamihi déjà apvasa inu Paris, wabakisha na 2 minutes ye adhani, o wandru wadjihundrao Paris. O wandru wadjihundrao Paris, apvasa inu ibaki 2 minutes ye adhani ngedjo hudja harimwa o wandru wadjihundrao Paris ne midji ya zingiza Paris. Wadjihundrao Marseille déjà wandru wasa wadhini ngasina 10 minutes randru wandru wadhini ye adhani Marseille. Yapvo namnisamihi bo wakati usa uhisa, rihentsi ye débat, maudu ridje riwonane 19 heures moins le quart. 19 heures moins le quart, ridje riwone ye débat. E namna Tamimi ni Dari yasa yaonao Dajali, ze surwa ya zahahe, yadje yariswifiye. Handiso swifu ze nyile, hambe nkomiyo, hamba le dzitso, yadje yarambiye mihono ya Ndadjale namna iliyo, yarambiye ye mba ya Ndadjale, yarambiye mindru, yarambiye namna yafungwa, yarambiye namna yaliyo, ne ze ndrongo yadjoka uhadisiye na ula Ndadjale, ne namna Ndadjale yadjoka udja hata yafumbuwe Mtrume Muhammadi, ne namna ye mahadisi yendawo, ne she isiwa ye namna shiliyo, eka ritimizi, ridje ruzise she isiwa Ndadjale yaliyo, eba iho tsi Komori au Komori, yapvo ntsina udjuwa niuzise la suala, raha redja timizi ye débat. Ngarandzao Tamimi ni Dari yareleze ha ujimlifu. Tamimi ni Dari yareleze, même ngapvo wandru wadjo déclarer mbe no fundi timizi. Yo ngami sûr ukana, wendji ngwaona hamu. Wendji ye darasa isa iwandjiya ho zibani. Wendji ye darasa isa iwatriya mvi tsa ila na haiba. Wadjwandza fundi yapve zendeleye. Wendji, haizo yapvo narifanye maudu 18h30. Ili ze ndrongo ridjo wahiri zirenge ndro, ridjo wahiri timizi ndro ye débat. Yapvo naritsifanye 19h, narifanye 18h30, au plus tard, randise 18h45. Ili ridjo wona ndro, rishiye Tamimi ni Dari. Yeze suwaya za Ndadjale namna ziona, ne mahadisi ye namna yendawo, nizo yadjoka umwambiya, retimizi, ridje riwone izo Tamim yadjoka hudjambiye Mtrume, ridje ridjuzise, yebe zisiwa izo, yebe iho tsi Komori, hauka izo riwonao ze twabiya no ushafu ne zo twabiya mbi, ngaritsungo na Mandadjale handiso raye mavushe, Komori, hama handiso towa ye mavushe. Yapvo ye débat iyo idjo rate, yoyo hambwa épisode exceptionnel. Edjo rate maudu, wo ntsudjuwa nambedje. Maudu edjo siuha, mdjuse na kabula. Yedjo vubama, mbamise dwiri, ili yalamhe za nvu. Eya hafa, maudu mtriye buhuri, umholele madji, ili yandiso yendza. Meso atsolalao, mdjuse ava ya 18h. Atsolalao, mdjuse ava ya 18h. Edjo bama, avubama, mreme mna nkode pvo mbadju. Bwa! Mreme nkode pvo mbadju yadjuwe. Watukufu, ye fatiha yaheze fami ngedjo handisa maudu, hauka maudu ndeze ntsihu ndjeu zaho mwezi mtukufu wa Shawwal. Yapvo ze fatiha zaheze fami ketso handisa leo, maudu ndeze ntsihu ndjeu, yapvo wahundru bahati nkuu, ze fatiha za fami, ngazidjo handisa maudu ze ntsihu ndjeu. Iyo bahati Mngu yawanika, ni fatiha ngahandisao ze ntsihu ndjeu. Maudu, mwezi 13, 13, yaho mwezi wa Shawwali, ye mercredi, ye 14, yapvo iyo bahati nkuu yahao, ze fatiha za kifami, ikao ngaridjo urenga 5 minutes, yenda usiku ruwatole ze fatiha, ngazidjo handisa maudu ze fatiha zaheze fami, wala natsuwa hina djibu ze message zahao ngamdjuwa ngana leo nidjibu, sha tsidjo tsaha ika mndru anono en ligne, mndru atsidjo nipara, hauka pvale katsi ndja en ligne, pvala ngamdjibu ze message zaho wandru, halafu wandru wadungo nipara, ngwanideranjeo hakuu, hauka pvala mwandzo nifanye hazi, niguide walo Moroni, yezirewe randzo riwasaidie walo Ndzuwani, walo Djao, ngamwandzo niguide ze hazi izo, wandzo wasaidie wandru wao, ngamwandzo niwaguide ili wawasaidie, halafu wandru waniparao ze appel, zo huntabisha hakuu. Ika mndru anono en ligne WhatsApp na Imo, mndru atsidjo nipara. Eka upvehe message linda, ba pvala ngamsomo hamba pvi ndo djibu wandru. Haizo eka mndru apara, ngulatso pvahanu nliyo, oka pvala tsisomo inu mwandzo nibuwe, pvi ndrwadji. Halafu ye appel, yotso nlatsa pvala nakaya. Mpaka ndridi nandisa zéro. Na ngodjo kaze message ndizo milliers za wanadamu, na milliers za wanadamu. Eyo tsidjo tsaha eka mndru anono en ligne WhatsApp na Imo, mndru atsidjo nipara. Hauka eka upara, pvala hunlatsiza pvahanu nakaya. Pvala tsatsandisa tsiwaswili 100 personnes, ngamwandzo nendesa ya baki, hupara, hunimenyela zila naka ufanya pveni. Yapvo uridi tsena ngamridi nandisa zéro ndo angala, endo pvi ola namdjibu. Endo pvi natsumdjibu. Tsona kapvo hunilatiza eza bari. Haizo, mndru atsidjo nipara bo watukufu. Mndru napvehe message. Eka ndjadjibu, rudi upvehe message tsena bo fundi pvana mhulindo. Pvehe message. Bo fundi, eka upveha vocal ndjayidjibu, rudi upvehe vocal tsena bo fundi pvala tsi ngamlindo. Pvala ngamwendo. Eka unono tsi ndja en ligne, pvala mwandzo nione ze message zahanyu niziréponde, pvala ngamono ze vocal zahanyu niziréponde, pvala tsena ngamwandzo niguide, yezirewe walo Komori riwasaidiyao, ngapvo zirewe riwasaidiyao bo watukufu, ngamwandzo niguide, ndarenge mapesa ya upveshe irewe, ndapveshe mdjuwe uwo. Pvala mwandzo niguide walo Moroni, mwandzo niguide walo Ndzuwani, ze ndrongo zo piya tsi ndja en ligne nizifanye. Halafu eka mndru nguparo, pvala ye hunidéranger swafi. Mndru atsa bo fundi mwandzo no, utsipare pvala ngonimenyeleo ze hazi, emana nandjiya en ligne, ndanyi bo watukufu. Emana nandjiya en ligne, ndanyi bo watukufu, ili nisome ze message zahanyu. Ngapvwandzo wandjiye harimwa edua, ngapvwandzo waniuzise ndrongoo, haizo, na mbude pvale ka uno na ligne, nifanye ze hazi. Bo futsu pvesha message, pvala raha ndja waswiliye message yaho, pvala ngamwendo hamba apvi mkana baraka. Tsorudu pvehe message, unesheliza ka bo fu, toujours e message yangu ngamwilindo. He, watukufu ili riwaswili yapvo riziye, Mwenyezi Mungu ngudjo rinike za kheri, arinike za baraka, yarinike maesha mema, ngamina déblocage spécial. Ikao eri darasa ili ndjo utimizi pvanu déblocage spécial. Ye mna mwana ya protégewa, msamwono leo, msamwono harimwa e video, e mwanamshe wola hasani kwa 3000 leo, euros, ne eri darasa. Risa rimnika ze 3000 euros, na mwambe takbir, na mumtine j'aime spécial. J'aime spécial, e mwanamshe wola Rahma ya sauvé, msamwono ye mafoto, hasa hanikiwa 3000 euros leo, ne eri darasa. Ngarombo Mwenyezi Mungu, maudu rihundre wandru wasa tsena wa eri darasa participer, ye mna mwana mtiti tsoyi, wola ngamwonao Rahma tsoyi, hasa hanikiwa e mapesa tsoyi, ngede na mbaba hahe, tsoyi ni hanikiwa e mapesa, ni mwananyasi Salimu Tsuori Mrumu ngamwonao e video potiyo, wo ndo la mwanamshe Rahma, tsola hasa hanikiwa e mapesa ngono ngena yo nkodeni, tsaya la Salimu Abdallah tsola rimrumu, mbaba hahe tsola pvala, wasa wanikiwa ye 3000. Takbir, ngamwonao tsola risa rimnike 3000, ola mwanamshe ya sauvé, ola mna motro, ho baharini grâce à Allah, tsola hasa nikiwa ye 3000 euros, eri darasa risa rimnika. Ngaridjo uvumbuwe mapesa yanu o wandru wayatowa. Haina membre ya participer, au wandru mapesa yatolwa ni wandru wa eri darasa swadaka, wandjia harimwa e Fatiha, sha wo kwatsi harimwa membre, ngaridjo wavumbuwa toujours, sha karina uvumbuwe madzina hawo, sha ngaridjo hamba, mapesa fulani yatolwa harimwa Fatiha, na mapesa fulani yatolwa ni membre fulani, ngaridjo uzivumbuwa ze membre, leo hasa hanikiwa takbir. Yapvo pvasa e mdru djo kandza rimnike tsena, nde mna mwana mtiti wola ya sauvéwa, hasa hanikwa mbaba hahe, mbaba hahe ngena wanaziwana wararu, tsidji trois quatre, wanaziwana wao kwatsina mdzadze, hauka ye mdzadze hafu, yena wana wasa tsena. Pvale mdzadze oyi nde mwana mtiti, haka hambahara, haka baliya na wana wasa tsena, ngodjuo mndru hafanya msafara, ngwendza he Mwali, ngwendza he Ndzuwani, umdzadze ngwendza he Ndzuwani ya Umwali, halafu abalo wana hahe wende, ye meli ye vedeti yende izama. Ye mdzadze hafu na wanaziwana wasa tsena. Aiwa, pvale mdzadze hafa hakana wana wasa tsena. Ngapvo wana sita wakapvo, sha wontsi piya tsi wahe. Ngapvo wana wa wandru wandru wadji. Sha yeye hakana bese deux, bese pvala hakana wana wararu trois, o waili wazama wafu ndawo ne mdzadze. Ye mtiti woyi nde ya sauvéha. Ye mwanamshe woyi yashinda ya msauvé grâce à Allah. Hayizo, ye mbaba, apvasa habaki kwatsina mdrumshe, habaki no wana wao. Apvo ngodjo kayo tsi nyangu, mwanamme, yandzo yalele wana wao. Wayeshe, ye mdzadze hafu, hafiwa ni wana waili, ne mdrumshe. Ngodjo kayo dur. Apvo ibidi wandru wa eri darasa pvatsu ronese imani, wake wandru pva wadjitoleye, ritowe 50, 100, yo nde imani, rifanye 2000 ya euro ya kamili tsena, rimsaidiye pvahe. Ngandzo rimsaidiye 2000 euros na yo haki. Yakubali ngudjo tadje mwe kabufu yo haki. Mna mwana mtiti wola, rirenge garantie sisi eri darasa. Ngarirenga we garantie yake mna mwana mtiti wola, le dziwa lahahe, ze kushu zahahe, yaani ronese binadamu, ronese ye imani, ngarandzo rirenge garantie yake mna mwana wola, rilele ye mwana wola, mbaba hahe, hasa hanikiwe mwana, sha ngena wana wa tsena, watiti, yalonda ye nawo yo tsi nyangu, mbaba wandzo alele wana, yafiwa ni mdrumshe, yafiwa ni wana waili, yapvo yo tsi nyangu, yo très difficile. Yapvo rasaidiye motro mwanamshe yafanya zinu, yapvo bahi, la, lazima ridi ronese tsena, ye mahaba yahatru. Djena mna pvoko nga wandru djana wanipara, amba bo fundi, ngamwandzo ni participer sadaka, risaidiye mwanamshe mdzadze wola, ulo Ndzuwani, ulalo harimwa ze sachet, nga wandru wanira message djana. Bo fundi, ngamwandzo ni participer mdzadze ula, ulalo harimwa ze sachet, na rimsaidiye, ngamwandzo ni participer, wandru wanira message iyo. Hayizo, nga wandru wendza imani, wendza roho. Hayizo, yapvo pvatsu ngandzo ronese roho iyo tsena. Rirenge dhwamana yake mna motro mtiti wola, ula mna motro ulona tsidji 6 mois, tsidji 7 mois, ula motro mtiti 6 mois, yaani mbaba hahe yo mswiba, hafiwa ne mdrumshe, c'est très grave, yafiwa ni wana waili, c'est très grave, adzo alele wana wao, hayizo eri darasa, ngarirenga we dhwamana yake mna mwana wola, ili risaidiye mbaba hahe, yatsoka zamba duka, le duka ilo ado angalia o watoto, yakaze mba duka, ile le duka ilo, yado angalia o watoto wao ze kushu, na upvunguza ze hamu. Hayizo mi tsamba 2000 euros, yo nde mba indri nandzo ritosha, eka tsi wono mparticiper wendji, ngaridjo mwendjeziza, selon yahe wadjo participer, ngaridjo mwendjeziza, hayina mndru asa ngudjuo, ye tabu ya mndru mbaba ulelo wana wayeshe, wotsi mdzadze mbaba ulelo wana wayeshe, yafiwa ne mdrumshe na wana waili, hayina mndru sente ye douleur iyo, Ngudje, ile mbaba wola rimsaidiye, ili yalele mna mwana wola, yadiwaze mbapvi ze hamu, yaundre le dziwa laho wana wala, yadiwaze ze hamu. Sisa tsimdjulizani le suala ilo, ha utimizi o wakati usa uhisa ridjuhe shele maharibi, wandru wadjo udjuha pvasa pvanga wandru ika wasa wawadhini maharibi, Marseille wasa wadhini, Paris wasa ngwa wadhini ye maharibi, ili riziye pvanu, ngapvo déblocage spécial. Bofu. Yo déblocage, mi ndo débloqué na eri darasa ri débloqué ri saidiya wandru, sha inu yahe mbaba ya violé e mwana hahe wa 8 ans, ngabidi yo pvwatolwa déblocage spécial yapvehwa ho prison. Ewa, e mbaba ya violé mwana hahe wa 8 ans, ngebidi yo déblocage yapvehwa ho prison. Ye déblocage iyo ngebidi yo itolwa ne ma prisonniers walo ho prison, wamreme mahode, hata ya paralysé ye mashini yahahe, itsifanye hazi. Ayizo, iyo nde déblocage yabidi débloqué. Urgent. Ngamtimizi déblocage spécial yahe mbaba woyi ya violé mwana, ngebidi yo walo prison. Eka si ndo débloqué mapesa reseda wandru wenda lapitali na zireo. Sha woyi, ye déblocage yahahe, ngebidi yo yaremwa ntsoma, walo prison wamzingare wambubuwe, wambubuwe, wambubuwe hata wawaswili pvala pvwalo mashini. Yaka uviolé mwana, hauka mndru ya violé mwanahe, wo kana ura uviolé wandru wadji. C'est vrai ou c'est pas vrai? Yakubali ngudjo tadjema. E yatsura uviolé mwana yazaya, apvo ngodjo wahatru ye wawona ngudjo violé. Ewa, e yatsuhura uviolé mwana yazaya, wa 8 ans, ngodjo mwana wa jirani. Ngodjo mwana wa mndru wadji. Mimi, yatsura uviolé wahe yazaya, yatsumsikiniya, yatsumvwereha. Apvo kana ura katsore ya uviolé wa mndru wadji. Ayizo, mimi ye déblocage ye bwana wo yabidi yanikiwa, ibidi yo walo prison, wa débloqué mahode. Wa débloqué ntsoma, halafu wandise hula mbwani, na watsuandisa déblocage ya mahode hula mbwani, wambihe bihe hula hata, huparalysé, hutsifanye hazi tsena, na watsomdébloqué ya mahode, pwa, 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 ilale ife, itsifanye hazi tsena, iyo nde déblocage. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Bo fuye nduwa yeshe, hata tsi nduwa yeshe, tsoko bidi, owa violé wo wana walo iho, watsodungwa wa débloqué wa mahode, zife iho. Tsi nde uwo basi, nduwo, ne haina udjo violé mwana, wadungwa, wabihwa, bihwa, pvala, wabihwa, bihwa, hata zi débloqué, wa zi paralysé. Iyo nde yako bidi débloquement ya mahode. Warengwa, hauri wareme duwa za uparalysé. Suwa, rifanye ila duwa rakandza risome ratsuisoma, risome duwa ila, wa paralysé ze mashini ya Sion, suwa, wadungwa wazingara pvala, waremwa mahode hata zife, zife pinda, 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 hama pinda, pinda zitsidise tsena. Ye solution nge yapvo. Suwa wazingara waremwa mahode pvala zife, suwa ri wareme ila duwa spécial rakandza rifanye ratsuifanya, wa paralysé, beka iwasuli daraja mndru ngu violé wahe, ngodjo wahatru apvo wa parisa. Surtout ndo wana wa manga, ye ngono walo Komori watabiha, umna mwana ulo Komori utabiho, yaoneha ze ziungo tabu. Kutsudjuwa na ziwa na hatru walo Farantsa. Woko mna mwana ulo Farantsa wa 5 ans, wihale mba friti ngutsoka mna bulubulu, mna bulubulu. Wadja wafikiri wala mndru mzade. C'est vrai kweli? Pvanu ngariria wana hatru walo Farantsa. Ye ngono wazalwa Komori wa violé wao, wala walo makerekereke, mndru yalomba tabu ya tabihao mna mwana wa 8 ans we ziungo ngizo djao. No wana hatru wa Farantsa mna mwana wa 5 ans na 6 ans, apvo asale mbe za friti, hasa hali ne mbe za pâtes ne ndjili, ngutsorendeha mna bulubulu djao. O walo hula wadje wafikiri uka pvala wala mndru mzade, wadje waone, wafikiri uka shila hindru warenge wa violé. C'est vrai, hein? C'est pas facile, hein? Surtout wana hatru walo Farantsa mndru nge muhara swafi. Eka ngwisho walo Komori wala wa mndru yalao na ina tabu mna mwana harende hadjao mna sikleti djao. Mndru ngono ka wala mndru mzade wa kamili ngumviolé arenge. Ekutsudjo wana hatru walo Farantsa. Mndru akobeza handja mna ziungo, handja wana maravu, na wala mwana wa 6 ans handja na maravu, handja mna ifuba, ya wemba friti ya halatsa buhede na mdzadze na mbaba, papa, papa, wana friti. Wadje wende wawone pvala wafikiri wala mndru mshe, wadje wafikiri kola wawone mna ifuba wola, papa, wawone mna mba. Ouais, c'est vrai, ça fait peur, ça fait peur. Wallahi, ça fait peur, ça fait peur, ça fait peur, ça fait peur. C'est vrai, c'est pas facile. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ngamdjo uvoti yapvo, kapvo fundi, yapvo ye dua na isomwa, bari karamba ngarandzo risome sha fundi kudjaka wa décider, kudjaka wa accepter, apvasa inu eka hu accepter bo fundi, yapvo ye dua na isomwa wa paralyser ze mashini, hau owalo prison waparwa, haina udjo violer mwana hende iho, yabihwa, yafufulwa hula, hata itsifanye hazi tsena, izo watukufu karo hatsifanye hazi ndzima, imma risome dua, imma wafufulwa ze halibosi, ze halibosi zitsifanye hazi tsena, watsidjo violer wana, hauka ngizo ndziro. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.